Алаш, И догӀа бар, и догӀа хӀара команда йо аьтту. Муслим. Тош Муслим. А? А, мегар ду. Хо аьтту, ловца кашпил. Ведено, Ведено. Ведено. Садик, иду. Сюда. Ой! Муслим! Муслим! Муслим, eins für einen. Война. Эду хазаш Веден командир, Бетри гӀалат командир. Нохчий 2:0. ЙШШ гӀала цӀе ду. ЙШШ. Игра ду. 0:0 чекхъялийтира. ИбрахӀим, хьо стенга воьду? Далее. Махкахь команда эши, Лавр команда. ЦӀе дугӀу. Эши. ШолгӀа команда. Аут. Аут. Руслан, хӀинца ловза беш берш муьлш бу хӀоа? Руслан! ХӀоа ловза беш берш муьлш бу хьан? ХӀорш муьлш бу хьан? Уьш левзина яц? Тарокан левзина яц? Левзина бевлла бац. А второй тайм меттуна. Так. Грозный, Махкети второй команда. 2-0 Махкет оьшуш, левзина бевлла царна, второй тайм. ХӀокху да 1-0. Бетрик бохуш ю, гӀала команда. Туьйраш ю, Видра. Видра.